Prudentes sicut vipera! Ursus Silarterror! Witam wszystkich na naszym bardzo ważnym zgromadzeniu, w czasie którego odbędzie się ceremonia złożenia przyrzeczenia przez Janka, a także ceremonia złożenia obietnicy i posłuszeństwa w zastępie żmija przez Franciszka. Najpierw Janek złoży przyrzeczenie na prawo, będzie przyrzekał przestrzegać prawa i chciałbym bardzo podkreślić, co już mówiłem Jankowi, ale też wszystkim tutaj zebranym, że prawo nie jest tutaj stworzone tylko na obóz czy na wyjazd, ale każdego, kto obiecał go przestrzegać, obowiązuje codziennie i stanowi po prostu jego podporę, drogowskaz każdego dnia, w każdej chwili, kiedy pracuje, kiedy jest na podwórku, kiedy jest w szkole. I niech ci wszyscy, którzy już przysięgali właśnie przestrzegać prawa, o tym bardzo dobrze pamiętają. Janku, prosimy powiedz. Janku, czego pragniesz? Zostać skautem, Dlaczego? aby lepiej nauczyć się lepiej służyć Bogu i bliźniemu. Jakiej korzyści materialnej oczekujesz? Żadnej. Jakie są 3 naczelne cnoty skauta? Szczerość, poświęcenie, czystość. Jaki jest pierwszy obowiązek skauta? Codzienny dobry uczynek. Czy znasz prawo i zasady? Tak. Wymienię. Zasady. Skaut jest dumny ze swojej wiary i podporządkuje jej całe swoje życie. Skaut jest synem Polski i dobrym obywatelem. Obowiązki skauta zaczynają się w domu. Prawo. Skaut za punkt honoru stawia sobie zasłużyć na zaufanie. Skaut jest lojalny wobec swojego kraju i rodziców przełożonych podwładnych. Skaut jest stworzony do służby bliźniemu dla jego zbawienia. Skaut jest przyjacielem wszystkich i bratem każdego innego skauta. Skaut jest uprzejmy i rycerski. Skaut widzi stworzenie dzieło Boże, szanuje rośliny i zwierzęta. Skaut jest posłuszny bez zastrzeżeń i zostawił niczego niedokończone. Skaut jest panem samego siebie, uśmiecha się i śpiewa w trudności. Skaut jest oszczędny i dba o cudzą własność. Skaut jest czysty w myślach, słowach i uczynkach. Przyrzekasz wiernie przestrzegać zasad i prawa? Tak na mój honor, z całego serca. Jak długo? Jeśli się to będzie podobało Bogu, zawsze. Ufając Twojemu słowu, sąd honorowy dopuszcza Cię do złożenia przyrzeczenia. Teraz przyklęknij, aby otrzymać błogosławieństwo. Panu Maryi Matki Eucharystii, niech Pan błogosławi Cię i utrzyma Cię w wierności Twoim przyrzeczeniom skautowym i byś był dobrym i świętym człowiekiem i katolikiem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przyrzeknij się. Teraz powstań. Przyrzeczenie. Sztandar. Tutaj na środek. Przypominam, że kiedy Janek składa przyrzeczenie, wszyscy, którzy mają przyrzeczenie, salutują. Proszę wyciągnąć rękę. Sztandar. Na mój honor z łaską Bożą przyrzekam jak najlepiej służyć Kościołowi, Bogu i Ojczyźnie, pomagać bliźniemu we wszystkich okolicznościach i przestrzegać prawa skauta. Od tej pory jesteś częścią braterskiej rodziny skautów. Pościsnąć rękę. Teraz wróćcie do wszystkich. Skauci, salutujcie. Dobrze, a teraz zapraszamy tutaj
Franciszka i Mateusza. Franciszek będzie składał obietnicę posłuszeństwa i wierności Mateuszowi. Mateuszu, nowicjusze powierzeni Twojemu zastępowi chcą zostać kandydatami. Proszę bardzo. Skauci, którzy zostali powierzeni Twojej opiece, złożą teraz obietnicę posłuszeństwa i wierności. Obiecuję być Ci posłusznym jak mojemu szefowi, kochać Cię jak starszego brata i być wierny zastępowi. Możesz na mnie liczyć. Skauci spocznij, wszyscy. Więc mamy dzisiaj wielki powód do radości. Do naszej rodziny skautowej dołącza Janek, a Franek stał się integralną częścią zastępu Żmija i kolejny krok, jaki go czeka, to jest właśnie złożenie przyrzeczenia, które teraz składał Janek. Także już teraz, Franciszku, możesz o tym bardzo poważnie myśleć. Dobrze, spocznij jeszcze raz, wszyscy. Teraz wydam komendę gotowy. Skauci zawsze? Gotowy. Rozejść się. Pięknie. Dziękuję bardzo. Franku, tobie też gratulacje.